Iko maaf ko dunsanak yo, iko bahaso baku Taram ko. Mungkin bacampua-campua saketek yo. Macam itu supayo nan lain nampak realnyo kan? Ah, nampak realnyo. Basetting-setting. Yo, ambo sandiri pun agak bakacamato, agak manyuruak saketek. Nak nampak bana, eh. Betul, betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Untuak dunsanak ambo yang di Pakanbaru, perantauan Pakanbaru, Sumbar, Payokumbuah, Taram dan sekitarnyo, izinkan ambo untuak babincang-bincang jo senior kito, Dait. Jadi, di siko ambo akan mambahas, ambo mempunyai keinginan ataupun ide untuk mambuek video di YouTube. Dan konten ambo ko ambo agiah judul Baraja. Itulah, ambo mintak pandapek, masukan, ataupun saran dari uda awak ko untuk channel ambo ka depan ko. Baa manuruik apak kalau seandainyo urang kampuang mambuek channel mo tibo yo? Yo. Alai ka ditonton urang kiro-kiro baa iko ko, batua? Partamo, ambo mangucapkan tarimo kasih kapado adiak awak ko karano lah ado ide-ide yang brilian tibo. Lah brilian namo deh kalau di awak. Sabab apo, YouTuber-YouTuber salamo nan awak tonton ko alun ado nan badahi kampuang awak leh. Iyo, batua, batua, batua. Kini dek inyo ka mambuek sacaro pribadi, ambo mandukuang. Sabab hal iko. Iyo, iyo, iyo. Namo ko, lah ditonton tu memang banyak hal yang positif nan awak ambiak. Banyak yang tersirat di dalam yang tersurat tu. Jadi, banyak bajalan, banyak lo nan awak pandang. Lamo iduik, banyak lo nan awak hosai. Jadi kini dek adiak awak ka mambuek konten, ambo mandukuang, cuman ambo ndak batanyo pulo. Jan boko bondong ayo bondong dodak. Nah, jadi kalau bondong ayo bondong dodak boko deh, alhasilnyo sahomen nan lain deh kadang-kadang saparo jalan ilang. Ndak serius iyo pulo. Iyo, iyo, iyo. Dibaun-baun ajo ndak tibo. Jadi kini kalau iyo umpamo mulailah dengan bismillah, mudah-mudahan ke depannyo bermanfaat bagi kawan-kawan nan banyak, dunsanak-dunsanak awak yang di rantau, di kampuang, ataupun yang lain-lainnyo. Jadi kini nan ka ambo tanyo kini, ado ndak mukasuik untuk mambuek konten Baraja ko, segi positifnyo atau segi manonyo? Jadi ambo pingin tahu lo, visi misi bak kecek urang kini, eh. Iyo, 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 ndak. Kalau ado tujuan tu ado mukasuik. Ado tujuan, ado mukasuik. Jan boko samo kecek cako, bondong ayo bondong dodak, eh. Iyo, batua, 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 batua. Golak urang, golak awak, golak urang awak, kan? Jadi kini baa visi misi kini kan. Jadi, tarimo kasih banyak untuk pertanyaan dari Apak ado dari yo. Ambo pun di siko kini ko maundang Apak atau mintak saran ko, sabotulnyo iko juo ambo ingin mambahas apo gunonyo atau dari ma ide mambuek video ko datangnyo, yo ingin, itu yang ingin ambo kupas untuk video nan partamo ko. Sabotulnyo ko lah video nan katigo ko, tapi video nan kaduo ko, video-video, apo namo, duplikat mungkin yo. Ado video urang mamasuak baliak, tapi itu satu bentuk dari awak, awak di video nan partamo jo nan kaduo ko video Kapalo Banda, Mak. Jadi ado video pariwisata. Jadi itulah, cuman waktu mamasuak itulah satahun yang lewat. Mungkin ado di video ambo yang sebelum iko, video yang pertamo samo yang keduo. Judulnyo di situ, Taram Negeri Sejuta Pesona. Itu mancalian ado satu tampek di Kapalo Banda, sangat oke lah untuk dikunjungi. Ya, ambo pun lah mancaliak lo kan. Jadi, dek pernah mancaliak tu, ambo datang kamari ka tampek si Miftah, dek secaro ndak langsung kan lah mandukung namo dek. Jadi kini nak wak buek lo, kapan paralu iko gebrakan-gebrakan model iko ko manjadi inspirasi jo motivasi dek adik-adik, kawan-kawan, dunsanak nan lain, nan manonton ataupun nan pernah bacarito sagalo macamnyo kan. Jadi kini nan ka apo, nan ka manjadi bahan nan ka visi misi jo tujuan konten Baraja ko. Yo, nan konten Baraja ko apo tu? Itulah nan partamo dapek dari ide ko, timbuanyo partamo, iko maaf ko dunsanak yo, iko bahaso baku Taram ko, mungkin bacampua-campua saketek yo. Macam itu supayo nan lain nampak realnyo kan? Ah, nampak realnyo. Setting-setting. Yo, ambo sandiri pun agak bakacamato, agak manyuruak saketek. Jan nampak bana, eh. Betul, betul. Jadi itulah. Ide ko datangnyo yo dengan awak colik kini nyo, Pak, dek HP Android lah banyak. Ya. Mungkin sosial media, sampai amak-amak awak nan duo generasi di ateh awak pun lah punyo sosial media, inyo punyo aplikasi YouTube. Jadi di situ inyo bisa mancolik kalau seandainyo awak di Hantau ko, awak mambuek satu karya mode video kini ko, inyo bisa mancolik. Jadi, ambo tergeraknyo hati ambo untuk mambuek video ko, yo di itu. Yang pertamo, potang ko setelah awak baco, awak dijahang pulang mungkin, Pak, yo. Ya. Setelah dibaco di Facebook, di media sosial lain, kihonyo nagori awak ko yo best of the best. Lah, untuk banyak Indonesia. Maju. Ha. Desa terbaik se-Indonesia. Ya. Negeri terbaik. Jadi, ambo atau sebagai urang perantauan di Pekanbaru, ambo ingin berpartisipasi lah. Sehendak-hendaknyo ambo ingin pulo mengenalkan, mempromosikan, mempromosikan nagori awak ka urang lain. Ya. Apolah Taram mungkin untuk objek wisatanyo, budaya, adat dan sebagainyo. Jadi, timbul dari keinginan atau ide itulah, ambo ingin mambuek konten atau video iko. Jadi, konten Baraja ko ambo agiah. Jadi, mungkin untuk video yang selanjutnyo, mungkin ambo akan menginterview atau merosting seseorang mode apak kini ko. Mungkin urang tu akan, yo, ahli di bidangnyo masing-masing. Iya. Contohnyo mode apak. Apak yang ambo tahu di Pekanbaru lah cukup sukses. Iko kalau menurut pandangan awak, yo. Ya. Apak dari background, ya, samo tahulah, samo urang kampuang, kini lah sukses sebagai koki di Pekanbaru, yaitu di Cafe L4 Boleh, Pak, ya? Betul, betul. Jadi di siko jadi awak buko bacarito, di siko ambo ingin batanyo ka Apak, perjalanan Apak dari nol sampai di titik yang kini. Jadi di situ beko di video kito ko ditonton dek dunsanak kito yang di kampuang. Oh, ternyato ado urang Taram, urang Tanjuang Ateh di Pekanbaru yang bukak kafe ko di siko posisinyo. Jadi kalau ado dunsanak kito yang sempat ka Pekanbaru, apolai dunsanak kito yang lah ado di Pakan yo, Ya. Bisa untuk datang ka tampek uda awak ko. Itu mungkin salah satu, namo ko, dari sekian poin yang untuk ambo roasting, yo, kalau seandainyo urang tu berprestasi di bidang kuliner, awak bahas masalah kulinernyo. Kalau seandai urang tu berprestasi di bidang yang lain, contohnyo, oh, dukunnyo, oke, awak bahas masalah dukunnyo. Inyo ko sebagai ustad, kito bahas masalah kajinyo. Ya. Jadi, di video, di setiap video tu kok dapek ado didonga urang, dicolik urang, ado manfaatnyo. Ado manfaat apo? Sisi positifnyo. Iyo, tapi untuk yang pertamo, yang awal-awal ko, mungkin ambo akan mainterview atau manjalang dunsanak kito yang mungkin berasal dari Taram atau khususnyo Tanjuang Ateh. Supayo konten ko diketahui urang, di khalayak untuk masyarakat Taram lah, kalau bisa Payokumbuah atau yang sebagainyo. Ya. Tapi setelah iko mungkin indak khusus untuk Taram ajo. Saindak-indaknyo urang yang berprestasi di bidangnyo, contohnyo entah bos rumah makan, Ya. atau dulu ambo dengan background karyawan rumah makan, lah banyak juo kawan-kawan ambo yang sukses di bidangnyo, malahan dulu karyawan kini lah manjadi bos. Bos. Jadi awak bisa baraja. Owner tibo. Iyo, jadi awak bisa owner namo. Baraja juo di situ. Iyolah. Dari perjalanan inyo, dari apo inyo, awak bisa baraja. Mungkin indak untuk urang yang berprestasi ajo, mungkin bisa, mukasuiknyo menyambung silaturahmi, mukasuiknyo iko dek pengalaman pribadi ambo, ya, ambo sebagai karyawan dulu, pernah ado bakorojo jo hang satu tampek korojo jo hang Medan. Carito ka carito, kironyo apak ko dari Bukittinggi, Ampek Angkek. Carito ka carito, neneknyo dulu dari Ampek Angkek. Sudah tu adiak neneknyo masih ado di sinan. Iya, iya. Tapi setelah lost contact, setelah batahun-tahun ndak ado, Miskomunikasi. Miskomunikasi. Jadi urang ko ya emang cuman inyo tahunyo aden dari Ampek Angkek. Iya, iya. Kalau ka pai ka sinan, urang ndak ado kenal den. Iya. Mungkin kalau dengan adonyo video iko, ambo ingin menciptakan atau magiah tompek atau wadah untuk urang yang model itu duduk di siko, ambo tanyo, ambo interview, ya sampaikanlah siko. Jadi, ambo keturunan itu, apo itu. Iya. Jadi, kalau seandai video ko ditonton urang Ampek Angkek atau yang kenal samo yang disobut dek apak cako, mungkin silaturahmi urang ko bisa terjalin balik. Iya, iya, betul. Itu yang pertamo. Yang ciek lai mungkin walaupun ndak ambo danga dari urang lain, tapi adolah selenting-selenting dari cerito-cerito yang pernah entah ke urang lain lo bacerito, walaupun bukan inyo ya. Iya. Urang ko pernah dulu suami istri, dengan ado satunyo masalah, urang ko bacarai, siap tu cako miskomunikasi atau lost contact sampai kini. Inyo tahunyo cuman anaknyo alah gadih kini. Iya. Sampai kini ndak pernah basobok. Mungkin urang-urang yang model itu duduk di kursi ambo ko, ambo tanyo, mudah-mudahan dengan iko ko, inyo mungkin bisa menyambung silaturahmi dengan anaknyo yang dulu. Itulah kiro-kiro ya mungkin yang awak akan angkek di apo ko, di video ko. Iyo, pokoknyo narasumbernyo pasti yang ahli di bidangnyo. Model itulah kiro-kiro. Urang bengke yo awak tanyo tentang bengkenyo. Iya, iya. Yo urang koordinasi awak tanyo koordinasinyo. Urang grosir awak tanyo baa caro. Jadi, dengan ado video ko, setiap video sandak-ndaknyo ciek pesan ado bisa tersampaikan ke penonton atau ke masyarakat atau sandak-ndaknyo ke kawan-kawan. Iya. Mungkin di siko. Jadi menjadi motivasi jo apo? Botu, botu, botu. Inspirasi. Botu, botu, botu. Ya, yang ciek lai di siko. Mungkin awak ajo lah model iko dapak ko. Urang Tahar mungkin banyak di Pekanbaru. Iya. Di Panam ko mungkin banyak. Iya. Tapi urang ndak tahu doh kalau seandainyo dunsanak awak ado buka koordinasi, ado buka apo di situ. Iya, iya, iya. Inyo ndak tahu. Tapi dengan adonyo video ko, dicolik dinyo video ko, bisa jadi tahu mungkin silaturahmi awak tambah buek, saindak-indaknyo untuk Ikram, Ikatan Anak Rantau Taram. Atau yang pernah 2 tahun yang lewat kito buek, Iya, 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 iya. Namonyo PAR, Persatuan Anak Rantau Taram. Botu, botu. Tu nan ciek lai dak, Pak, kalau pribadi di ambo, mungkin iko ko di video ko, mungkin ambo bisa curhat. Iya, iya. Bisa mangaluan unek-unek. Contohnyo, oh, ambo ado yang ingin, contohnyo masalah awak di kampuang dak, Pak. Kapalo bondo. Dek awak, kalau awak ajo bacarito baduo nyo, Pak, tantu ndak. Urang lain ndak tahu apo isi carito awak. Tapi kalau setelah didonga dek urang lain, oh, iko, mungkin ado urang yang sapaham jo awak. Iya, iya. Walaupun awak ndak bisa melaksanakan iko, tapi dengan bacarito, oh, berarti ado yang sapaham jo awak, atau ado yang saide jo awak. Iya. Contoh model Kapalo Bondo dok. Itu adalah satu tampek objek wisata yang lah ado, tinggal mangolahnyo ajo lah. SDM-nyo lah cukuik godang, tinggal SDA-nyo lah. Betul. Jadi kalau awak colik mulai dari bateh kota, dari Himbo Dato ka iko, colik mode yang dibuek dek urang, mode Raja Ampat, Iya, iya. mode Ulu Kaso, itu himbo yang dibukak urang, dijadikan tampek wisata. Urang nampak atau tahu iko, ko bisa untuk meningkatkan SDM atau ekonomi masyarakat. Yang joleh ekonomi, ya. Jadi kok iko ko di awak kok indak bisa sampai ke situ atau apo kendalanyo? Ya mungkin dengan adonyo video ko ambo bisa isuk basobok jo narasumber yang topik atau mau tahu, Pak Wali Taram, Betul, betul. Pak Wali Nagari Taram, ya mungkin bisa duduak di siko, bisa. Halo, Pak Dev, Pak Devianto Iftar. Sehat. Salam dari rantau, Pak. Jadi mungkin mudah-mudahan Pak Wali bisa ambo tanyokan masalah iko. Jadi awak, jadi ndak ambo surang yang mandanga Pak Wali menerangkan ka ambo. Mungkin urang yang Sia ajo nan mambuka YouTube Baraja ko bisa mandanga. Ya, itulah tujuan ambo. Jadi setelah awak koreksi, setelah awak tanyo, setelah diterangkan adiak awak Miftah ko, Memang kalau seandainyo model itu, itu sangat bagus dan sangat mendukung ambo pribadi, sangat mendukung. Terima kasih. Jadi, kini untuk sementaro kito close.